Aya magomana kibono. Biyande. Aya na kiogendrete. Biyande. Na kiorocha mang'ana ya BBI no nyetagete gosaye tutageti. Mang'ana ya BBI. Bono. Okoro sikipulichi. Aitigango kani pio mwana ominte ebinte bia itire nsonye nkwana korora. Enjera chipulichi chiasombira abana, chiasombira abantu abane n'abarebi kiango, bamana koleta amagogo naro bagotobekera, mbakoleta lenda amagena ya yechikware babeka boronge ba cement kiango chigari chieta kwanza. Tali ng'abantu twachigweta yani chipulichi ebinte bikoira abana apana. Nchegenteke ya BBI kerokyo na kanire lakini onye ba mine tingankorosi bari chipulichi chokorosi echi amagena chiproki nini na nini barosi burungira chigari chigweta tali ng'abantu tugweta no ninje natigete gwete pulichi okoba yere ya magogo lakini bareta aro eje kwerende ya magena burungira bakonyiagacha chigari chigweta eyero bakanganchirane na henda abantu bagochikorosi chipulichi echo babarigereri sana abantu aba basomerete pulichesi tali ngabareta abantu buna bono nchema bangire bande kinga magoma umeachiri hapa morosi chipulichi njengingo chikorosi manyete nje chipulichi bareta abantu abasomerete chinchinia abantu abasomerete buna bono chinchinia china chireta abanchini bamwabo abanchini boka baro kwanza bari usia abantu nonya Japani nonya wapi tali abakenya mbaro chikende hapana mambo ya BBI mimi nimekataa afadhali bareta abantu nonya nkoru USA buna bono chikuranchi yake to abantu mbacho ora tugali bono president liacho ora tugali nere kore tugaiga echerigereri igoro ya chipulichi echi na kichigendrete gaiga Kenya egere batokonye ntu abakenya baminto ntosareka ntoguroche ntoirwa BBI genda buyasomera byekomonyene takukanyanyare bacha gotenga BBI ere PCD enda uchisome we peke yako oere ng'anki BBI